Bertemu lagi dengan saya Rira Top Official. Kali ini kita akan membuat tutorial slime. Oke, ada bahan-bahannya. Ini sunlight, garam, pavinal, wadah dan sendok. Oke, pertama-tama kita singkirkan dulu. Kita ambil wadahnya, taruh lem pavinalnya. Ini dia, kita taruh segini. Tunggu. Segini. Sesuai yang kamu mau ya. Oke, kita taruh sunlight. Sunlight kita taruh. Ya. Terus kita aduk. Kita aduk terus. Lanjut, kita taruh 1,5 sendok garam dulu. Oke, ini dia garamnya, kita aduk terus. Oke, ini udah kita aduk-aduk. Adik mau aduk Caca. Seperti ini. Udah jadi guys, kita aduk-aduk terus. Ini guys gelasnya. Katanya harus pakai Royco. Enggak pakai Royco nih guys. Kalian udah lihat tadi kan? Tuh guys, cantik kan slime-nya kan? Jadi yang mau pakai pewarna pakai aja. Tapi kalau aku nggak pakai pewarna karena udah ada warna hijaunya ya guys. Oke, kita akan keluarkan slime-nya guys. Sini Bib. Hasilnya bagus. Enggak fake ya. Itu bukan Slime kok. itu permen karet. Jangan lupa subscribe ya.